Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Treble rajâ'in sakonè', treble. Bulâ ghi' ta' tasaè sowara. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatan taftahu lana biha abwabar ridha wat taysir. Wa tughliqu biha anna abwabasy syarri wat ta'sir. Wa takunu lana biha waliyya wa nasir. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Al-Kurama wal Ulama, wabil khusus Al-Habib Abu Bakar sè ampon pupur dâri katokennengan, sanget bhâdhân kaulâ hormati. Wabil khusus Al-Mukarramah Nyai Aisyah sè sanget kaulâ hormatè. Hadirin wal hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughânan Bapak Sohibul Afrah, Bapak Nitam sakaluarga, sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè. Para pejabat pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri, khususnya Bapak Kepala Desa Jatisari, sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna è malem mangkèn kaulâ sareng sampèyan bisa tapangghi neng sèttong kennengngan. Moghâ-moghâ tapangghiyân ka'ènto sadhâjâna sè hadir ètekka'aghin hajat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Shalatuhu wa salamuhu moghâ-moghâ teteppaghi ka junjungan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ hormatè, saongghuna kaulâ dâteng dâ'-adâ'. Karna Habib, kaulâ ngormat ka Habib Syaikhina, termasuk ghuru bhâdhân kaulâ, dhâddhi kaulâ èkakadâ'. Dâteng dâ'-adâ', tapè sabâ' di-budi. Nèka nyamana asobah. Artèna, biyasana mon rè-karè nèka nya'-bânnya'an, biyasana sanèka. Mon rè-karè nèka. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ hormatè, acara napa? Acara pernikahan. Kabinan. Sèra asmana sè binè' nèka? Sèra? Laili. Sè lakè' sèra? Sutek. Laili nèka mon ètèngalè artèna sareng kaulâ nèka, laili nèka malam. Artèna laili nèka malam. Mon Sutek napa artèna? Sutek nèka binè' pertama. Tapè mon èartè'èn fi muqabilah, laili nèka artèna malam, berarti malam pertama bersama Sutek. Samangkèn nèka, lè. Nèka malam pertamana Laili sareng Sutek. Coma malam pertama nèka bukan yang diprioritaskan nga' nèka. Orèng akabin nèka, orèng akabin nèka bânnè karo ghun malam pertama. Mon malam pertama sampèyan bi' kaulâ palèng ten bâdâ è compo'. Tapè mon malam pertama artis, malam pertama rèng ghi-soghi kassa' neng Bali, bâdâ ka Jepang, mon sampèyan cokop neng dâlem compo'. Coma orèng akabin nèka sa'adatul mar'i, mon terro empèyan onènga bagaimana sakèrana empèyan bahagia berumah tangga. Korang sakonè', treble korang sakonè', Pak. Korang sakonè' treble nèka. Rajin sakonè' treble. Syaratta orèng akaluwarga nèka nomer sèttong, it'amun, aberri' ngakan dâ' ka sè binè'. Napa dhâ'ârra rèng binè'? Dhâ'ârra rèng binè' nèka sabhârâng. Di antara dhâ'ârra rèng binè' nèka ghi' nasè'. Napa polè dhâ'ârra rèng binè'? Sabhârâng napa sè èbelliyâ. Dhâddhi, syarat orèng akaluwarga nèka Nomer sèttong, lakèna bisa it'amun, aberri' dhâ'âr ka sè binè'. Ketika keluarga pon la abit, jhâ' koro ghun dhâ'âri ko' jhâghung napa, sè jhâghung malolo, Pak. Sekali-kali sampèyan ka Probolinggo, entar ka restoran, sè nèka lho. Entar ka, napa? Tempat-tempat sè mapan, dhâddhi senneng rèng binè'. Maka sotek mon bisa ngajhâk sè binè' bisa kalowar, makan-makan yang enak, mesthè sotek ngoca', "Dhi', apa, Ka'? Engko' sè dhibi' kakè ngakan wâ'-duwâ'ân, Dhi'. Songghuna engko' senneng sara, Dhi'. Dunia itu adalah milik kita berdua," sè èncan sotek. Sobung ghânèka. Yang milik berdua nèka pada saat Nabi Adam dulu. Nabi Adam nèka pancèn odi' berdua dengan Siti Hawa. Salaènna sobung ghi'. Ketika Allah menciptakan Nabi Adam, Nabi Adam nèka bi-dhibi'ân. Akhèrra Nabi Adam nèka ngabâs mano'. Mano' napa? Mano' ghâltè' kassa'. Nabi Adam nèka tapa'an rekreasi bâdâ neng sowarghâ. Akhèrra bâdâ mano' ghâltè'. Mano' nèka lakè' binè'. Dhâddhi mano' nèka saling yom-siyoman. Mano' cocok ketemu bi' cocok, sè nèka lho. Nèka mano' nèka. Cocok ketemu bi' cocok. Akhèrra mano' nèka alonca'-alonca' neng attas. Nabi Adam terlintas dalam pikirannya, "Duh, ma' nyaman ya, roh." Sè nèka. "Andaikan aku mempunyai teman duduk rumah kok seneng makana. Ya engko' bi'-dhibi'ân." Terdep Nabi Adam ka'dinto bi' Allah èngalla'aghi dâri tolang rusuk. Mangkana tolang rusuk orèng lakè' nèka korang sèttong. Korang sèttong. Èpadhâddhi Siti Hawa. Diamlah Siti Hawa bâdâ è dâlem sowarghâ sareng Nabi Adam. Napa dhâbuna Allah? "Ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Ya Adam, hai Adam, uskun anta wa zaujuk, diamlah kamu beserta istrinya dalam surga. Duwâ'ân Nabi Adam sareng Siti Hawa. Coma èncan ayat terakhir ghellâ', "Wa la taqraba hadhihi syajarah," maka jangan sampai engkau mendekati buah khuldi. Khuldi nèka sampèyan mesthè onèng, kok. Napa buah khuldi? Allah ngelarang, "Wa la taqraba," jhâ' ma'-semma' napa polè ngakan. Soro jhâ' ma'-semma' napa polè ngakan. Akhèrra Nabi Adam kennèng rayuan bi' sètan, Nabi Adam nèka adhâ'âr buah khuldi sareng Siti Hawa. Ketika lastarèpon adhâ'âr, enga' jhâ' mon buah khuldi nèka èlarang sareng Allah. Akhèrra Nabi Adam nèka ngota ngowap. Ngowap Nabi Adam nèka ta' bisa kalowar, ta' bisa kalowar. Akhèrra napa' ghân ghârrungnga pas kalowar tol-pentol nèka. Nèka bâdâ tol-pentol rèng lakè' nèka. Nèka asar bekkessa nèka, buah khuldi nèka. Coba mon lakè' ghâghâ. Nah, nèka. Mesthè bâdâ tol-pentol. Nèka Nabi Adam waktu makalowar ta' bisa bâdâ neng ghârrungan. Sedangkan Siti Hawa terus sampè' ka tamun, pangota ta' bisa pon Siti Hawa. Pangota ta' bisa, sampè' ota terros ta' bisa, akhèr ta' bisa, malembung Siti Hawa buru ka dâdâna sè nèka lè. Buru ka dâdâna nèka. Anapa ma' buru ka dâdâna? Ghi' ontong asokkor, Pak. Mon pas sampè' ta' kalowar, pas buru neng è attas bujil sakonè', ta' kantong duwâ'ân, sè nèka lè. Nèka kalowar neng è attas bujil sakonè' nèka. Dhâddhi nèka lampetta asar dâri buah khuldi, ngotan sampè' ngowap, kembung, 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 dhâddhi kembung, pas nèka dhâddhi Gunung Kelud bi' Gunung Semeru. Nèka la dhâddhi duwâ' nèka. Asokkor. Tapè mon buah khuldi orèng binè', biyasana buah khuldi orèng binè', saè mon ètegghu', tapè mon asarra buwâna khuldi orèng lakè', sobung artèna, mon ghârrungan orèng lakè' nga' nèka sobung. Sobung-sobung artèna. Maka nikmat yang diberikan oleh Allah sangatlah besar. Dhâddhi rèng binè' cokop asokkor dâ' ka Allah. Alhamdulillah, ontong bân khuldi. Abuwâ neng è adâ', pas abuwâ neng tengnga, pas dâ' remma sèngko', kan sè nèka. Dhâddhi ontong abuwâ neng è adâ'. Maka orèng keluarga sè partama ghellâ' it'amun. Sè nomer duwâ', kodhu enga' sotek aberri' pakaian. Napa'an angghuy rèng binè'? Angghuy rèng binè' nè sabhârâng. Bânnè karo ghun kalambhi malolo. Rèng binè' acella'an, khusus rèng binè'. Rèng lakè' napa ta' ollè acella'an? Ollè. Sunnat mon rèng lakè' acella'an. Mon rèng binè' kodhu acella'an, lèbânna kodhu mellèyaghin. Mènnya'an kodhu mellèyaghi sabhârengnga, kodhu mellèyaghi. Sampè' kaulâ pernah nèngalè neng bâlâ kaulâ bâdâ nyamana kassa' ghunting, sè ècèttomaghi ka mata kassa' cèttot sè sanèka apa kassa'? Biyasa nèka. Kassa' bâdâ kodhu bâdâ kassa'. Dhâddhi tinggal peltes bulu kèjhâ' nèka morka nèka, morka nèka biyasa nèng rèng binè' nèka. Mangkana mon rèng lakè' nèka sayang ka sè binè', rèng binè' nèka adhândhân malolo. Ketika lakè' ngoca', "Dek, kakè ma' adhândhân malolo, Dek." "Bâ iyâ, Ca'. Engko' adhândhân malolo, Ca'." "Arapa kakè ma' adhândhân?" "Jhâ' kakè kalowar malolo, Ca', kakè, Ca'." "Engko' mon kalowar malolo kakè ma' adhândhân?" "Bâ iyâ, karena di luar banyak saingan." Jhân sè binè' sanèka. Ruwet mon rèng lakè' sanèka. Ruwet. Dhâddhi dâ' remma aberri' pakèyan, cella', sido, pamapan. Binè kaulâ nèka kaulâ palèng ontep mon ta' ro'om. Palèng ontep karna rèng lakè' kaulâ serrèng ngoca' jhâ' mon rèng lakè' nèka bhusennan. Coba empèyan pon mon bâreng binè' pas arokan sekil, lambi sekil, sekilan kassa', sèra ta' ajhâlling awak, sanèka sèra ta' ajhâllinga. Masih ustad melotot sanèka. Anapa? Karna ngabâs nga' nèka, Pak. Sèra sè kowat nga' samangkèn. Dhâddhi rèng binè' empèyan sè nga' kèmanèn lakè nèka adhândhân bâli compo'. Adhândhân bâli compo' dhâddhi lakè nèka ta' bhusen. Jhâ' man-iman sè èkabelli mènnya'. Karna mon samangkèn, rèng lakè' bi' sampèyan ètoro' tolos kala orèng samangkèn. Samangkèn mon asèp-sap samangkèn. Asèp-sap rèng binè' samangkèn. Rèng binè' nèka bhândhingnga, Pak, bi' orèng lakè' lèma' bhândhing sèttong. Tanya'aghi ka Al-Mukarramah. Lèma' bhândhing sèttong. Dhâddhi mon orèng lakè' abinè pa'-empa' ghi' lebbi rèng binè'. Ghi' lebbi rèng binè'. Empèyan mon abinè duwâ', tello', empa', sampè' lèma', rèng binè' ghi' bânnya' lebbina. Maka dhingèn bâdâ pada masa Rasulullah. Bâdâ sèttong orèng. Sèttong orèng nèka ghi' ta' kalowarga, odi' sareng ibun. "Jong, bilâ sè abinè kè, Jong?" "Ta' onèng, Bu, jhâ' bilâ sè abinèya. Kaulâ terro abinè tèngkan la." Tarèk Rasulullah. Akhirnya Rasulullah nyarèyaghin. Ènyarèyaghi rèng binè' sèttong. Marè sanèka odi' selama korang lebbi sataon 2 taon. Abinè odi'na sajân mèskèn. Abinè sataon 2 taon sajân mèskèn. Biyasana orèng mon kalowarga nèka sajân soghi. Nèka abinè sajân mèskèn. Ibun ngoca', "Jong, jhâ' kakè, Na'. Abinè rè ma' kakè sajân mèskèn, Jong. Dâ' remma karep kakè." Tarèk Rasulullah. Akhirnya lakè' nèka tarèk Rasulullah. "Ya Rasulullah, abdhina pon sareng ajunan soro arep kalowarga. Tapè odi'na kaulâ ma' ghi' mèskèn, Ghustè. Dâ' remma kaulâ sè kèra bisa sukses?" Napa dhâbuna Rasulullah? "Molè kakè satèya, abinè polè." Nah, nèka dhâbuna Rasulullah nèka. Soro abinè polè. Abinè duwâ'. Ollè 2 taon, 3 taon, abinè duwâ' sajân talpos, sajân ta' andi'. Sajân sè èdhâ'âr nèka sajân rowet. Ibun manglo polè. "Jong, jhâ' kakè, Na'. Abinè duwâ', ya, ma' sajân sara dhunnyana. Dâ' remma ko' ma' ta' ngartè." Tar polè ka Rasulullah, jhâ' dâ' remma, ma' ta' temmo kareppa. Dâpa' ka Rasulullah, dhâbuna Rasulullah, dâ' remma. "Apa, Jong?" "Ghustè, abdhina pon andi' rajhi duwâ'. Tapè odi'na kaulâ ma' sajân mèskèn, Ghustè. Dâ' remma kènto, Ghustè?" Dhâbuna Rasul, "Molè kakè satèya, abinè polè." Lah, nèka dhâbuna Rasulullah, "Soro abinè polè." Dhâddhi tello'. Soro abinè tello' bi' Rasulullah. Ketika abinè tello', odi' sataon, 2 taon, sampè' 5 taon, sajân ta' andi'. Jârèya, sajân ta' andi'. Ibu posang. Dhâbuna Rasulullah, "Mon abinè tello' rè biyasana soghi. Arapa ma' kakè, Jong, abinè tello' ma' ta' soghi?" Tar ka Rasulullah, Jong. Entar polè ka Rasulullah, bi' Rasulullah èojhuk. "Jong, kakè satèya molè la, Na', yâ. Molè kakè nyarè binè polè." Soro nyarè binè polè bi' Rasulullah, sampè' pa'-empa' dhâ' ghâdhâ. Sampè' pa'-empa'. Lah, ketika pon odi' pa'-empa', maka nèka sè terakhir nèka andi' pottra. Lah, nèka sè bisa nyolbi dâ' ka rejekkèna sampè' dhâddhi rèng soghi. Tapè kaulâ ta' nyoro ka bapa'-bapa' soro jhâ' binè empa', bhunten, kaulâ ta' nyoro nèka. Nèka pada zaman Rasulullah. Mon sampèyan jhâ' binè pa'-empa', sèttong nèka pon bâbi' sanèka. Pola syuting dhâggi' ta' andi' sataon 2 taon, jhâ' binè polè. Ko' nyarènaghi jhâ' binè polè. Kiamat, kiamat sanèka. Mon ta' kiamat, sè ngoca' ustad sanèka. Para hadirin sè bâdhân kaulâ hormatè, dâ' remma orèng binè' nèka dhâddhi dhâbuna Allah, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Orèng binè' nèka, orèng binè' nèka kalambhina orèng lakè'. Orèng lakè' kalambhina orèng binè'. Maka dhâbuna Habib ghellâ', "Nisa'ukum harsul lakum, fa'tu harsakum anna syi'tum." Orèng binè' nèka padâna sabâ, Pak. Padâna sabâ. Sampèyan mon andi' sabâ èpacola mèrèng kennèng bi' sampèyan. Sakarep sè macola. Sèra sè nglarangnga? Èpacol dâ' attas lik-bâlik ta' ponapa. Karna sabâna dhibi'. Kèmon èpacol ta' ghenna, ollèna ghi' ta' mapan, jhâ' ghellâ'. Pacol pamapan. Sobung sè nglarangnga, sèra sè nglarangnga? Jhâlân dhin dhibi', "Harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum." Sakareppa bapa' sè macola, sakareppa èpacola dungkang dâ' remma, ngèrèng nèka sabâ, sabâ, lè, sabâ. Dhâddhi rèng binè' nèka padâna sabâ. Terserah sampèyan sè macola, sobung dhusa. Maka kaulâ mangghini nèng kitab Maktabus Syamilah. Sanèka. Sampèyan mon terro ghânjhârân hajji, mon terro ghânjhârân hajji, ibu-ibu, mon terro ghânjhârân hajji, sèyom salakè'. Sèyom salakè'. Nèka ghânjhârânna èberri'in sareng Allah, èberri'in 200 hajji. 200 hajji, nyèyom salakè', kor binè' nyorsor kadâ', lè, binè' salakè' sanèka, lè. Binè' kor nyorsor kadâ', tanya'aghi pon ka Pak Arifun sanèka, lè. Nyorsor kadâ', kor nyorsor kadâ' sanèka. Mon lakè' nyorsor ghi' bhidhâ sanèka, jhâ' lakè'na kadâ'. Èberri' 200 hajji. Sè nomer 2, èberri'in 200 hajji umroh. Larang, Pak, hajji nèka samangkèn. Dhâddhi rèng binè' ngoca' ka salakè', "Mas, engko' umroh, Mas," nèka sèyom sanèka. Mon terro ghânjhârân hajji umroh sareng ghânjhârân hajji akbar. Ketika rèng binè' nyèyom salakè', ghânjhârân nèka luar biasa, nèka nyèyom è attas. Nyèyom è attas nèka. Mon nyèyom bâbâ, Ustaz. Nah, nèka mon nyèyom bâbâ laèn polè, Pak. Sanèka lè. Mon nyèyom bâbâ, kor jhâ' bâng mabâ. Katonon mon bâng mabâ, sanèka lè. Jhâ' bâng mabâ. Dhâddhi nyèyom nèka bâng mabâ sakonè'. Mon sampè' empèyan nyèyom dâ' bâbâ sakonè' bhâi pon. Kèlan du kèlan, teppa' ka Gunung Semeru nèka. Lah nèka. Ghafarallahu dzunubahu. Èsapora dhusana sareng Allah. Èsapora dhusana sareng Allah. Anèka mon kor ghun nyèyom dâ' bâbâ, tapè bâdâ ghânjhârân sè lebbi rajâ polè ketika orèng binè' nèka ngajhâk kadâ' ka salakè', enga' laili, enga' empèyan ibu-ibu sè bâdâ è budi nèka, ajhâk kadâ' salakè'. Maka mon rèng binè' ngajhâk kadâ' salakè', maka malaèkat nèka ngoca', "Nada munadin, nada al-malaikatu fi tahtil arsy." Nèka Ustadzah pon, Ustadzah Aisyah pon bhubhârâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Para hadirin wal hadirat sè padâ molja. Sè nomer tello', saradda orèng akabin nèka, sè nomer tello' kodhu andi' tempat tinggal. Sotek kodhu andi' kennengngan. Setidaknya tinggal masè compo' bâ'-jhubâ', compo' tabing ta' ponapa, sè pentèng aman dâri ècorno orèng. Ngènè ghellâ'. Masè pon compo' bâ'-jhubâ', kodhu andi' tompa'an. Rèng lakè' nèko kodhu andi' tompa'an, Pak, sè nèka lho. Mon palèng enten, mon ta' andi' sepeda motor, dhimèn jhâman Rasulullah nèka biyasa nompa' jhârân, sè nèka. Ompamana ta' andi' jhârân, sè nèka lho. Sè ghâbây jhârânan mesti birin, Pak, sè nèka. Bânnè sè nèka lho. Iyâ kodhu andi' tompa'an, sè nèka. Kodhu andi' tempat tinggal, kodhu andi' tompa'an. Sè nomer empa'. Sè nomer empa' nèka napa? Kodhu Ajhârin, berri' pendidikan. Rèng lakè' nèka tanggung jawab rajâ, Pak. Tanggung jawab padâ ka sè binè' nèka rajâ. Napa polè bapa'-bapa' ta' onèng masalah haid, tanya'aghin binèna. Tanya'aghi, "Dhi', kakè haid, Dhi'?" Sanèka lho, sampèyan mon ta' onèng dâ' remma binèna haid, maka sampèyan sè nanggung dhusa. Kaulâ pernah acampo sareng Habib Idrus. Napa dhâbuna Habib Idrus? "Mon andi' santrè sènga' la engko' matoro'a, haid è bâdâllem." Maka santrè kaulâ haid è bâdâllem, tapè kaulâ madâteng ustadz. Mon kaulâ ajellassaghi tentang haid, terlalu anu, terlalu dâlem, ta' saè dhibi' jârèya. Dhâddhi, empèyan kodhu onèng dâ' remma haid sè binè'. Haid nèka, Pak, ghi, haid nèka mon rèng binè' nèka kodhu onèng. Napa polè binèna ta' onèng, maka wajib ajhâr. Haid nèka palèng sakejjhâ' saarè samalem. Palèng sakejjhâ'. Wa ghalibuhu, biyasana, kabiyasaan nèka samènggu. Nèka haid. Wa aktsaruhu 15 arè. Nèka kodhu onèng sampèyan. Mon binèna sampèyan haid, sènga' jhâ' ma'-semma', Pak. Jhâ' ma'-semma'. Ompamana empèyan nyemma' ka sè binè', sè binè' haid ngoca', kodhu laili kodhu ngoca', "Mas, jhâ' ma'-semma' ka engko', Mas. Engko' satèya kadâtengan tamoy." "Tamoy apa, Dhi'?" "Iyâ tamoy, masa' ta' tao tamoy?" "Dâ' remma, Dhi', engko' nyemma' ka kakè." "Ta' osa. Prèi sè dhâddhi ghâllu, prèi." Pategas nèka. Pategas. Anapa mon sampè' terjadi, maka pottrana empèyan dhâging ta' mapan. Kodhu onèng kasoccèna. Maka sè lakè' nèka kodhu onèng dâ' remma haidda. Pendidikanna empèyan ka sè binè'. Sè nomer duwâ', empèyan kodhu ngajhârin. Ngajhâri sholatta. Jhâ' karo ghun neng-senneng malolo sè èajhâri, lho. Jhâ' karo ghun neng-senneng malolo. Sholatta. "Awwalu ma yuhasabu alaihil abdi yaumal qiyamati as-sholah." Ta' bisa. Anu napa? Kencèr nèka. Kencèr nèka ranyèngèn sakonè', tèngghâl mon karo ghun syutingan ta' ranyèng. Ranyèngèn sakonè'. Nèka sowara kaulâ bâkal. Ranyèngèn sakonè'. Jenengan. Sowara kaulâ bâksekken, ghi. Alhamdulillah, tapè alhamdulillah semakin bisa napa? Bisa keluar pon, walaupun ta' patè normal enga' biyasana. Hadirin sè padâ molja, sè nomer empa' nèka aberri'in pendidikan. Pendidikanna nèka empèyan kodhu ngajhârin tentang sholatta, tentang haidda, tentang pasana jâgâ. Maka dalam Al-Qur'an, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Orèng lakè' nèka, lho. Orèng lakè' nèka wajib bertanggung jawab kepada seorang perempuan. Bânnè rèng binè' yang bertanggung jawab kepada seorang laki-laki. Orèng lakè' yang bertanggung jawab. Baik dalam segi sholatnya dan lainnya, nèka bâdâ neng rèng lakè'. Mangkana mon rèng lakè' nèka ngajhâri sè binè' dâ' ka pendidikan, mon lakè' nèka cakang dalam mengerjakan hal sholat, insyaallah masih binè' nèka noro' cakang. Tapè mon lakè' ta' cakang, lakè' ta' cakang, jangan mengharap. Orèng binè' nèka mon lalakè' ta' cakang, sulit untuk rajin ibadah dâ' ka Allah. Sèra lang-ngalang. Jhâ' pon lakè' nga' nèka. Maka lakè' nèka pamapan ibadah dâ' ka Allah, insyaallah masih binè' nèka todus mon meninggalkan sholat. Sè nomer lèma', sè nomer lèma' enga' syuting nèka kodhu ngaghungè napa? Sè nomer lèma' nèka perhatian. Napa polè orèng mon dhung-ngandhung nèka bahaya, Pak. Orèng dhung-ngandhung nèka butuh perhatian. Sara rèng binè' nèka. Sampèyan mon terro onènga, mon terro andi' ana' cerdas, bi' kaulâ èajhârâna. Terro èajhârâna bi' kaulâ. È dâlem keterangan kaulâ mangghi, ketika sampèyan terro ana' sè cerdas, terro ana' sè kecca', maka ketika 4 bulân nèka entarèn, Pak. Ketika 4 bulân entarèn, salameddhân, bâca Al-Qur'an. Ketika omor 4 bulân, binèna soro sarèn, jhilât, jhilât dâri nèka, dâri bujel nèka jhilât. Jhilât di atas, bâcaè sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad, tello kalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala, jhilât. Jhilât di atas, Pak, ghi. Jhilât di atas. Jhâ' jhilât dâ' bâbâ kalèro sampèyan. Jhilât di atas. Insyaallah ana'na cerdas. Jenenge cerdas ana'na. Coma è dâlem keterangan, mon sè nomer duwâ', mon empèyan terro na'-kana' pottra-pottrina sampèyan cerdas, maka kodhu padâ semangat antara lakè bi' binèna. Mon sampèyan ta' semangat, jhâ' semma'in binèna, Pak. Jhâ' mon padâ semangat, insyaallah, pottrana sampèyan nèka cerdas, karna padâ ngaretta sè nèka lho. Mon padâ ngaretta, mesti ana dhâggi' kecca' nèka nèka. Padâ ngaretta sè nèka. Dhâddhi, andi' pottra nèka bisa cerdas, insyaallah bisa cerdas. Nèka bânnè hanya menurut akal. Nèka pancèn nèng keterangan. Maka dhâbuna Allah, "Wa wassaynal insana biwaladayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anisykur li wa liwalidayya ilayyal masir." Allah nèka messen nèka sampèyan. "Wa wassaynal insana biwaladayhi hamalathu ummuhu." Pessenna Allah dâ' remma. Pamapan. Ayo hormat rèng towa duwâ'ân sè pon ngandung sampèyan kabbhi. Rèng ngandung nèka nèng dâlem Al-Qur'an, wahnan ala wahnin. Paya, artè wahnan nèka paya. Wahnan ala wahnin, paya atompang paya. Ketika 4 bulân, 5 bulân, terros sakè', Pak. Mon rèng lakè' ta' onèng sakè', ten rèng binè' nè. Wahnan ala wahnin. Dhâddhi ketika pon 4 bulân, 5 bulân, semma'è terros. Karna rèng binè' nèka butuh kasih sayang. Rèng lakè' mèsalla kalowar, insyaallah bi' binè sè abit-abit. Ko' ya' tabu' ta' nyaman, sanèka. Ko' ya' tabu' ta' nyaman, iyâ, Dhi'. Lem-malem entarè congngo'. Entarè congngo'. Ketika rèng binè' ngandung 7 bulân, nèka rowet pon, tanya'aghi ka sèra sè pernah ngandung. Rèng binè' nyèksa. Kadhâng pottra nèka cèthagghâ bâdâ è bâbâ, cèthagghâ bâdâ è pèngghir. Dâri wahnan ala wahnin, dâri sakè'en. Maka Allah adhâbuwâghi, jhâ' sakèng rèng binè' nèka matè, matè tabhebbheng, maka rèng binè' nèka matè syahidan. Nèka matè syahid nèka. Mon matè tabhebbheng. Tapè mon bâdâ duwâ' pèlèyan, ompamana bâdâ rèng binè' èncan dokter, arèya antara duwâ' pèlèyan. Apa ana' sè matè, apa ibu sè matè? Empèyan kodhu mèkkèr lanjhâng. Empèyan mon terro matè syahid, dhigghâl pon, Pak. Ketthok pon, kaulâ bhâi pon matè pon. Kor sè pentèng pottra odi'. Matè syahidan, matè syahid. Ompamana empèyan rela ka pottrana, "Pak, masa depanna pottra ghi' lebbi saè, Pak. Dhigghâl kaulâ matè." Ompamana empèyan ta' pon, ta' masalah. "Dhigghâl pon, Pak, kaulâ ghi' terro odi'a, Pak. Mon karo ghun pottra, kaulâ bisa aghâbây polè," sanèka. "Kaulâ bisa aghâbây polè." Ta' ponapa, èketthok bi' dokter. Matè pottra. Kaulâ pernah andi' santrè pondhuk, mondhuk è Rpangan. Orèng towa èbhu. Ketika nèka dhung-ngandhung, èghibâ ka dokter, "Mbak, kaulâ èolok." Ternyata nèka bâdâ duwâ' pèlèyan. Tapè ketika pon dokter nèka tanya, "Dâ' remma, apa arèya ana'na sè matèya, apa bapa'na?" Akhèrra rèng binè' nèka sè ngandhung nèka tanya ka mbak kaulâ, "Nyai, kadhi napa, Nyai? Ko' terserah karè kakè, pèlèna bâdâ nèng kakè." Akhèrra nyama Romla nèka mèlè matè, Pak. "Dhigghâl pon, Nyai, kaulâ mèlè matè bhâi. Kaulâ mon ghi' odi' belum tentu bhendher kaulâ. Samangkèn kasempadhân kaulâ, dhigghâl kaulâ matèya." Tanda tangan. Ketika tanda tangan èketthok, famata, matè. Ana'na samangkèn rajâ, èpamondhuk bâdâ è compo', bâdâ è Rpangan. Mon ghi' empèyan andi' pèkkèran ghi' terro odi'a lanjhâng, dhigghâl pon. Mangkana mon rèng binè' dhung-ngandhung jhâ' sampè' dina. Ollè è dina ta' ponapa, coma jhâ' bit-abit nèser sè binè', nèser sè binè'. Kaulâ pancèn messen, mon rèng binè' dhung-ngandhung sènga' jhâ' dina. Kaulâ mon ngabâs binè ngandhung, Pak, ta' padâ bi' biyasa. Bi' kaulâ ètengalè bujel, kana' ngonong-konong, sè rajâ bujel nèka, sanèka lho. Rèng binè nèka rajâ, mon sapangalaman ngandhung, coba congo' binè, ta' rajâ nga' nèka nèka. Bânnè napa kassa'? Mekar kanto, bâdâ 2,5 kilo, bâdâ sè 2 kilo 2 on, bâdâ sè satengnga kilo. Bâdâ satengnga kilo. Dinah ngoca' 3 kilo, mon dokter soro ngoca', "Ayo, terros, terros," soro acerrèng bi' dokter. Ta' onèng kasakè'an. Mon bapa' karo ghun nèng budi, bapa' nèka karo ghun bisa marajâ tabu' sanèka. Mon ibu ghi' rajâ tabu'. Maka apa yang terjadi sènga' nèka? Empèyan karo ghun adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân kasalameddhâ binè. Nah, sanèka. Insyaallah, mon sotik nèka bisa ngayomi nèka sè binè', perhatian nèka sè binè', maka dhâddhi keluarga sè sakinah, mawaddah warahmah. Arebbhân keluarga sobung polè. Terro pottra-pottrina terro akaluwarga sè terro ta' sa-pèsa'na ila yaumil qiyamah. Sè saporana sa-pèsa', Pak. Sèra sè terro pon sobung, sobung orèng terro pegghâ' sobung. Kèng mon orèng sè terro abinè duwâ' ghi' bânnya' sanèka. Sè terro abinè duwâ' ghi' bânnya', sèra sè ta' terro. Kèng karna ta' bisa, abinè duwâ' ta' bisa. Orèng binè duwâ' nèka bakat, Pak. Masih soghi, pètong soghi, mon ta' bakat ta' bisa. Orèng ta' andi' mon bakat bisa binè duwâ' sanèka. Mon kaulâ ta' bakat ta' bisa sanèka. Kaulâ sampèyan bakat ta' ponapa masih tello', sobung larangan, bahkan ghânjhârân nèka bi' Allah èdobel. Mon abinè sèttong, mon abinè sèttong ghânjhârân misalnya 100, abinè duwâ' bisa 200. Kaulâ ta' nyoro kaulâ sanèka. Abinè tello' ghi' 300, sajân rajâ. Orèng abinè nèka sajân rajâ. Coma enjân ghellâ' kor ollè idin dâri binè sè partama. Mon ta' ollè idin dâri sè partama, kiamat, kiamat sanèka. Bânnya' orèng apèsa ghârâ-ghârâ nga' nèka. Maka Al-Qur'an ta' ngalarang, sangkèng dâri rajâna ghânjhârân orèng sè èmaddhu bi' Allah nèka èberri'in pajung sè dâri emmas. Kèng rèng binè' ta' poron. Ketika bi' kaulâ ètanya'aghi, "Endâ' kakè maddhu?" "Bhunten, Ustaz." "Arapa?" "Jhâ' pajungan emmas tèghâl, kaulâ abiri' laèn bhâi," sanèka. "Kaulâ abiri' laèn bhâi, daripada kaulâ èmaddhu tèghâl, kaulâ mango abiri' laèn padâ nèka, Ustaz." Sèra, ollè tèngan sampèyan, ghâmpang. Sampèyan mon terro abinè duwâ', bisa. Kor nyarè orèng binè' sè ghendheng, sanèka. Mon ta' ghendheng ghi' ta' bisa, nè. Jhâ' la ta' ghendheng. Tapè sèra sè poron sobung, coma dalam aturan Islam, dalam aturan Islam, sobung larangan selama sampèyan nèka kellar anafaqahin zahir dan batin. Orèng akaluwarga nèka bânnè karo ghun batin malolo, Pak. Bânnè karo ghun batin malolo. Enga' suntik nèka biyasana mon malam pertama. Biyasana, enjâ' na'-kana' ngodâ kan kodhu ajhâmo sanèka. Jhâmo nèka kodhu pamapan. Ta' ponapa hokomma. È dâlem kètab Fathul Mu'in nèka ta' ponapa. Orèng lakè' terro kowat ngangghuy jhâmo ta' ponapa ten. Tapè bâdâ jhâmo sè modâ. Napa jhâmona sè bisa ngodâ'in ra-ora nèka? Keddhâng, bânnè keddhâng oseng. Keddhâng susu. Pokokna macem-macem keddhâng, sabâ' ka, napa? Ka jus, berri'in napa? Berri'in maddhu, ènom mon sini. Insyaallah masih ra-ora nèka odi', coba dâggi', kan itu kan punya keddhâng ini kan. Mon itu kan ghâmpang keddhâng, coba mon. Ta' odi' malolo kok sini. Odi' malolo. Mon keddhâng, kor bânnè keddhâng metta sini. Keddhâng messa'. Di odi' ra-ora nèka odi'. Maka dalam kitab nèka ollè ngangghuy bâto-bâtoan ollè. Napa? Sè èarepaghin polè. Karena kasennengngan nèka bânnè karo ghun terletak enga' nèka. Coma kasennengngan yang pertama ghi' enga' nèka, pon. Sobung polè, pon. Enga' nèka, pon. Mangkana pon malam pertama Laili bi' syuting nèka jhâ' ro-aro, pon. Napa can sè kaduwâ, pon? Kaulâ ta' ro-noro bi' empèyan, pon. Padâ remma' bhâi, pon. Napa can syuting, pon, nèka. Coma sènga' sobbhuna. Sobbhuna rèng malam pertama nèka biyasana ta' enga' ka sobbhu. Dâ' ka Bapa' Sunam, kènga'è potra-potrana pola dâggi' sobbhu nèka bâbâs, dhek-dhek labâng nèka. Ompamana ta' jâgâ mesti talem onta lagi, jadi ta' lè terkerjat nèka. Bânnè karo ghun neng-senneng malolo. Dhâddhi, dâ' remma, sobbhuna jâgâin. Sobbhuna jâgâin. Anapa? Ayo ibadah dâ' ka Allah kadâ'. Ibadah mara sanèka ta' ponapa. Neng-senneng polè ta' ponapa. Pabi' pon ta' ponapa. Kor jhâmo lè ta' cèlèk ragu-lagu sanèka. Nèka rèng lakè' nèka. Para hadirin sè padâ molja, pon kaulâ ta' bisa nya'-bânnya'. Songghun kaulâ samangkèn ghi' bâdâ acara, Pak. Ghellâ' kaulâ Habib èpakadâ' bi' kaulâ, karna kaulâ ngormat. Encan pangara kaulâ entara dâ' dâjâ kadâ'. Karna Habib, kaulâ ngormat dâ' ka Habib, tèngghâl Habib bi' kaulâ sabâ' kadâ'. Ternyata Al-Mukarramah nadâ kadâ' kèya tèngghâl, akhèrra kaulâ bâdâ neng di-budi sanèka. Ta' ponapa, coma walaupun di-budi, insyaallah barokah ghânjhârânna nèka jhâ' rajâna kadhibi'. Jhâ' rajâna kadhibi'. "Man ta'allama minal ilmi, man ta'allama fi majlisil ilmi, ghufira lahu qabla ayyahtuwa." Niyatan empèyan dâri compo' entar kanto niyat ngajhi, sabellun atèngka' sampèyan, ahbatallahu, èkosot bi' Allah. Dusana kabbhi èkosot sabellun empèyan atèngka'. Ghellâ' empèyan maghrib ghi' aroy-soroy engko' dâggi' entar pangajiân bâdâ Ustaz Muzakki dissa'. Empèyan ghun asoroy èkosot bi' Allah, pon dusana èkosot. Moghâ-moghâ sadhâjâna èkosèna dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâna sè hadir moghâ-moghâ tèka'aghin hajat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân moghâ-moghâ èpapolonga raudhatun min riyadil jannah, èlong-polongaghin sareng Allah bâdâ neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Pon cokop sakènto katerrangan bhâdhân kaulâ, korang lebbi nyo'on sapora sarajâ-rajâna. Wa akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhil azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana ila jami'il hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahummarham ummata Muhammad. Allahummaghfir ummata Muhammad. Allahummastur ummata Muhammad. Allahummajbur ummata Muhammad. Allahumma afi ummata Muhammad. Allahumma farrij an ummati Muhammad. Allahummarham ummata Muhammad rahmatan 'ammatan ya rabbal alamin. Allahummaghfir li ummati Muhammad maghfiratan 'ammatan ya arhamar rahimin. Allahummaftah lana futuhal arifin, waj'alna min ulama'ikal amilin, waj'alna min ibadikas sholihin. Allahumma akhrijna min dhulumatil jahli wa akrimna binuril fahmi waftah lana abwaaba fadlik wansur alaina hikmatika ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ya qadil hajati hajati jami'ina fi hadzal makanil barakah alladzi kana fi qulubina. Allahumma qadil hajati hajati jami'ina fi qulubina. Allahumma qadil hajati hajati jami'ina fi qulubina. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Ahyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'ala ya dzal jalali wal ikram. Allahumma haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.